agak keras teman-teman. Kita buka juga ini. Jadi kali ini kita mau copot harddisknya karena harddisknya ini bermasalah teman-teman. Jadi untuk tipe ini, untuk model unit kayak gini nih, dia punya tipenya banyak. Ada beberapa tipe. Nah, walaupun tipenya bermacam-macam, cuma bentuk casing dan standnya tuh ya kayak gini semua. Modelnya mungkin dia yang membedakan itu mungkin dari prosesor atau dari memori atau dari SSD. Nah, tipe-tipe yang bentuknya mirip kayak gini, jadi teman-teman kalau mau bingung bongkarnya kayak gimana, cukup lihat bodinya kayak gini. Ini untuk model-model kayak gini ya, all in one 20C315D, ada juga 20C303D, dan juga ada juga 20C030L. Terus ada juga all in one 20C424, terus ada juga 20C413D, dan ada juga terakhir 20C302D. Itu semuanya modelnya kayak gini semua. Bentuk casingnya, bentuk depan, bentuk stand. Belakangnya itu dia di prosesor, di memori, atau di menggunakan SSD. Yang ini harus biasa, yang satu SSD, dan mungkin juga dibedakan dengan dia ada OS. Kalau tipe ini nggak ada OS, cuma semua bentuknya kayak gini. Oke, langsung aja kita buka. Ada dua baut katanya sih. Di sini ada dua baut. Agak keras teman-teman. Kita buka dulu. Tering. Nah, ini datang ya sih. Ya. Ini bagian LCD-nya. Kalau mau copot LCD tinggal lepas. Ini ada kabel LED-nya, kabel LED LCD. Ini kabel fleksibel LCD-nya nih. Ini ada memori, bisa tambah lagi. Semua rata-rata mau tipe apapun dia memorinya bisa ditambah juga. Terus juga kalau untuk SSD ada yang support ada enggak. Teman-teman kalau mau nanya tipe ini support SSD M2 tanya aja. Cuma kalau digantinya SSD SATA ya bisalah diakal-akalin. Jadi kita mau lepas harddisknya harddisk besar. Memorinya memori laptop sodium ya, nyarinya sodium di DDR4. Ini harddisk SATA biasa ya. Kalau mau ganti SATA SSD bisa, cuman kalau mau ganti yang SSD M2 nggak semua ya, nggak semuanya bisa ya. Makanya tadi saya bilang ada tipe ini ada yang support SSD ada enggak, ada yang pakai yang enggak OS ikut ada enggak, itu ada yang memorinya lebih tinggi. Tuh, ada yang di dalamnya udah langsung ada SSD. Itu cuma bentuk bodinya semua kayak gitu. Oke, sekarang kita mau cabut harddisknya. Karena harddisknya ini mau diganti teman-teman. Ini harus PC biasa 1 tera. Oke.
sekarang kita mau coba rapetin lagi ya. Cara nutupnya teman-teman gampang aja sih, penting udah kondisi kayak gini. Udah tinggal kita oke ya tuh. Ini harusnya sudah saya lepas, saya nggak baut dulu, saya baut ininya dulu kakinya. Ini nanti kan mau di Oke, sampai di sini videonya. Teman-teman jangan lupa kasih like, share, dan subscribe Laras TV. Thank you. Wassalam.